Perfetto Zanni qui l'errore a te la spazio Ma non c'è te ne mangiere Non c'è te ne mangiere Mamma mia Vagia no A te che mi fai Ahahahahah C'è te l'errore Assafiii Oh Adesso mi raccorto il bruno Il lì si l'errore Eeeh ma l'uomo n'è scusa con l'errore Ehi guardate a gianni e chile gianni e chile ma chi vuole di chile? vi mandato da gianni e chile vi mandato da gianni e chile ciao gianni grazie con il gruppo